Aerkhoeq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, siqsiq bala 31 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, Nawr dziq-eu sarpawr zaw mae laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 21-anr nae 26-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler tsanrler nyani, Miqyaer aq jov-aer mr-euq garkawv nymq-mr panmaeq naeqlaf-euq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq-aq, garkawv khoer-euq sarkir pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Aqyawfmaf Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsawrjeuq maqtser pav ni Miqyaer khoerlof-aer janrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawf ngaef-aer bif lef-awr, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler tsanrler ni janr-euq mae. Aqyawf shirdan-euq baqdanae tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr zanya ni, Miqyaer nae aqyawf-anr tsawrhaqzaq deuq gharduq bif lef-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawr ni mr-euq jeq pyeuf-eu mae. Dzeurlar ngae, aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawr ler-eu gharduq aqyawf mrluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr aqyawf maqpar hawdzeur mae. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf tsaq-eu dawr-eu ghaq pyeuf-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu garkawv bisiq bimawr laf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jaqlaer laer ma bawlar-euq mirnae, Frankfurt meuq-anr zawghae-eu laer laeqhmq taq-eu ngamaf dziq-eu sarpawr aryamq taejiv-euq mae. Yawqnan yawq uqcif uqtaw paw sarpawr yawqmawr yawq dziq-awr ya ir mae laer bisiq laf-euq mae. Aerkhawf, ngamaf ghovkhaeq-anr oekeuv ngae, laeqhmq taq-awq laer paraer laf-euq mae. Sarpawr laefmaf anqzir taq-euq mae. Khoerlof-aer aer gar ngar yagaq ngae, aerlaeq-eu teu maqsiq. Maqngeur nar, diqnaq taq-euq sarpawr-anr aqyawfmaf khoerlof-aer janr-eu yawsanrkhof jav-eu maqsiq laer sharnoeq-euq ma. Sarpawr dziq-eu tsawrhaq deuq-anr laeqhmq taq-awq laer aernaeq nar, nuima maqsar-eu paq, irnov tiqkhaeq ghae-awr nae maqngeur nar, yawduq maqbaw-a siq laer aermawf-eu mae. Guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer-aq khoerlof-aer maqmr-a. Aqdui uqmirkhanq-anr lekeuv nyani, khar loq-eu jeq dawqtawvluf dawrcoeni aernaeq laf-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer kakhof-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr tiqbyan tiqlof lavsav muiqnaeq laf nyani, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer aqdui-euq iqbax garkawv tiqbyan tiqlof bisiq laf-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 24 lafkhoer, Miqyaer nae lavsav muiq-eu ghaq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq yawf ngaef-aer bif lef-awr, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae dawqtawvluf, Miqyaer-anr tsaqler tsanrler ni janr-euq mae. Miqyaer-aq, iqbax maqanr-eu aqyawf-euq aqli-anr aqdui gharduq bishir dan-eu laer pyaeqghae lef-euq mae. Aqyawf lafyaf khoertav shirdan-euq baqdanae, iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui za-euq ma. Aqdui yamr-eu ghaq yawf ngaef-aer biflaf-eu lafsawq khoer-anr jan-eu lafkhoer hageuf-eu gharduq taefmae. Miqyaer aqdui-anr dawrcoeni aernaeq laf-euq mirnae, ngaq-anr laqkhaq caerdui dui nya-a. Aqdui-anr yawqhar yawqha garma pov-awr maqbi lar laf-a. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, ngamaf-anr yawtsaq yawdawr jeq maqyur zaf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqmir-a. Yeqsur Kali ngamaf-anr arnavnav-aer kakhof paq-aer, ngamaf-euq yawdaef daef gar iqbax tiqbyan tiqlof janrcoeq naeqlaf-eu nawr bimawr laf-euq mae. Kali-euq gar aqdui-anr guvkhar maqza ni bidaef laf-awr, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr yawduq bibaw laf-euq mae.